Амма хьайна тӀаьхьаделхадича, виги-кх хьо Дала дӀа. Суна-м хаьа-кх, шен доьзалхочул хьоме кхин мила хир ву те аша? Ма цхьа шатайпа хуьлу цуьнга болу безам. Дуьненахь кхин сан дог дела а, бӀаьргаш ирс леха а хӀумма хир дуй теша аьлла. АллахӀа хӀора адам халонехь чекхдолуьйтий хаьа суна. Тахана велавинарг шолгӀачу дийнахь велхой хаа. Дуккхаза халонехь чекхдаьлла дог дара сан, амма доьзалхочунах къаьстта, тӀулг санна чӀагӀ ма ди сан иза. Я АллахӀ, кхетар вуй теша цхьа а сан хьолех? Ма дезийла цунах кхета цхьанне. Дийна йолушехь елла-кх со. Дено денна, хьо бухавоьллина долу латта муха, муьлхачу ницкъаца хьеша деза ас? Хьо дуьнен тӀе ваьлча, доггах сатийсамо лаам кхочушхилла сан дагана хилла долу хазахетар. Хайрулла аьлла цӀе а тиллина, беркате доьзалхо хуьлийла хьо суна аьлла, ас хьо маркъавлара. Со хӀинца а тешаш хьо суна кхин герга хир вац аьлча. Цу стигалахь волчу АллахӀ Дала ялсамане хьаша хуьлийла хьо.